tura arama d 12 akked Ccix Burbya. Ṣbaḥ lxir a Ccix, ɛeslama-inek. Ɛeslama, azul fell-awen. D tagnit anda tzemrem akka ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ulem 26 12 90 41 neɣ 44, i wakken akka ad testeqsim Ccix Burbya ɣef temsal i ken-iceɣben. Ad d-neṭṭef asiwel amezwaru i tṣebḥit-agi. Ṣbaḥ lxir. Axir a yelli. Anɛam. Ça va? Ɛeslama-inem. Ncallah d amerbuḥ, d aseɛdi. Ajmaɛin. Tɛeddi-d Ccix leɛnaya-m. Anɛam. Ṣaḥḥit. Assalamu ɛlikum, ɛeslama. Axir a Ccix. Ɛeslama, ncallah d amerbuḥ, d aseɛdi. Ṣṣut-inem. Fell-aneɣ akk lumma lislamiyya, ncallah, ncallah, ncallah. Yak tɛeqleḍ-iyi? Ɛeqleɣ-kem, bien sûr. D Faḍma. Ɛeqleɣ-kem. Nna Faḍma, ça va, amek tiliḍ, labas? D ṣaḥḥit a mmi. Tedɛuḍ irkelli cwiya di Remḍan-agi, tedɛuḍ akk inselman. Alors, la première question, la première question, s'il vous plaît. Ouais. C'est la barbe, yeɛni lleḥya. Est-ce que sunna? Naɛam. Est-ce que d sunna? Et bɣiɣ daɣen les étapes de qiyam lleyl. Xaṭer tella yiwet attan zdat-i, ur tfehhem ara mliḥ taqbaylit. Ad teqqar, s'il vous plaît, vous m'expliquez en arabe darija. Ncallah. Et puis, quand, ḥaca-k, la femme elle est indisposée, comment ne pas rater, meḥsub, ayen ad qiyam lleyl? Voilà. D wigi les questions-inu. Ur fhimeɣ ara tis tlata. Semmeḥ-iyi, aseqsi wis tlata, acu-t wis tlata? Nna Faḍma. La femme qui est indisposée. Naɛam. Comment faire pour ne pas rater le qiyam lleyl? Amek ara texdem i wakken Lilat Lqadr. Lilat Lqadr. Voilà, comment ne pas rater Lilat Lqadr? Baba. Ad k-iɛiwen Rebbi. Ṣaḥḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥḥa, ncallah, lefṭur-nwen, lefṭur-nwen, ncallah. Ncallah. Nernu ad neṭṭef akka asiwel nniḍen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 44. Alu? Alu? Ṣbaḥ lxir a weltma. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen ula d kenwi. Anɛam? Ad nehḍer akked ccix. Anɛam, am d-isel. Kemmini d tagujilt, sɛiɣ imawlan. Ttiliɣ deg yemma akked xuya akked, lliɣ ɣur ccix, mbeɛd yuɣal-iyi yeḥwi. Aha, naɛam. Mbeɛd tura, mbeɛd yuɣal-iyi yergem ccix i d-iqqar hḍur i wadem ara. Nniɣ-awen-d, iniɣ lehḍur-agi i d-yenna. Akka tura, aql-ikem berra n uxxam, mačči yid-s ara tzedɣeḍ. Xas yeḥwi-yi-d seg uxxam. Anɛam. Mbeɛd ccix, mbeɛd tura aql-i lliɣ ɣer weltma tura. Aha. Ay d-yenna. Mbeɛd ccix yuɣal imir-nni ireggem, i d-yessexṣar lehḍur, i d-yettceggiɛ arraw-is, i d-yessexṣar lehḍur. Mbeɛd iḍelli ccix, isawel-as-d i weltma, ini-as ur ttaddi ara, ini-as ḥewwes-d sina. Anɛam. Asteqsi-inem a weltma? Mbeɛd imir-nni, ini-as axaṭer bac ad teffeɣ weḥd-s, ini-as ad tessexṣar lehḍur. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Asteqsi-inem a weltma? Est-ce que ccix mi la, mbeɛd wekkileɣ-as Rebbi, neɣ bɣiɣ ad cekkiɣ fell-as, ẓer est-ce que mi la ǧerbeḥ neɣ. Anɛam. Tanemmirt, ad am-d-yerr akka ɣef usteqsi-inem ccix, ad nernu a Sliman ad d-neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Axir lɛafiya. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir i ccix. Axir lɛafiya. Ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Remḍan-nwen amerbuḥ, ncallah. Yesselmek, yeqqel d amerbuḥ urkelli. Amin. A ccix, sɛiɣ tlata iseqsiyen, aseqsi amezwaru. Sɛiɣ tewsit tehlek. Tehlek, ala ɣur-i tettili, ɣur kis-ikebren, kis-ittaken iqum, ɣur-i i ixeddem kullec. Ad yawin kis-ittdawin. Aql-i, l'époque aql-i di sbiṭar, tura, ɛaceɣ, ma tgad malade. Mi ayen i s-xeddmeɣ irkelli taqemmuct-is, ccix, ani insupportable, ṣaḥ, ṣaḥ, tedɛu-yi, tedɛu-yi, des fois tessexṣar-iyi nniya. Wala des fois tessexṣar-iyi nniya, ur ẓriɣ ara, des fois qqimeɣ ad ttruɣ, angoissée irkelli. Ala ma yedɛu akken i sqaɛeɣ. Ala, aseqsi wis sin, aseqsi wis sin, Nekk akked urgaz-iw. Alors, argaz-iw yehlek, yesɛa les crises cardiaques. Umbeɛd ṭṭbib-ines yeqqar-iyi-d ttḥadar entre les relations gar-aneɣ. Umbeɛd nekkini qqareɣ-as peut-être d ddnub, neɣ kan lḥaǧa. Alors, yehlek-iyi win-agi-nni. Dɣa, acu i d-yettaɣen, c'est vraiment de conscience. Est-ce que ḥlal surtout, mačči ḥram, ulac, voilà. Nefhem aseqsi. Voilà, aseqsi wis tlata, taẓallit. Ul-iw tella tẓalla. Mais des fois, c'est l'angoisse, c'est l'angoisse, c'est irkelli, wala des fois, taẓallit-nni yettwadar ur tettaweḍ ara neɣ amek. Taẓallit-inem kemmini neɣ tlewsim, wacu? Ines, ines. Inem kemmini. Ah, tigi les questions i k-ttutaɣ, tuqel ṣaḥa, ṣaḥa fṭur-kum, ṣaḥa. Tanemmirt tameqqrant. Truḥ di lehna, ad nernu ad nsiwel, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Waqila yegzem akka, tzemrem ad aɣ-d-tsiwlem ɣer sin n wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ 44, Ccix Burbiya ata dagi, i wakken ad awen-d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Allo? Allo? Sliman, waqila nesɛa asiwel nniḍen. Allo? Ṣbaḥ lxir. Lxir. Amek i m-qqaren a weltma? Ɛelǧiya. Ɛelǧiya. Xir fell-awen. Sslama. Lɛafya, lɛafya. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Voilà, ɣef Caɛban. Donc, nekkini, puisque ur xdimeɣ ara, ur ẓumeɣ ara seg wass-agi Caɛban, donc j'avais l'habitude, donc tuɣal teqqim-iyi-d, qqareɣ-as ur yettaweḍ ara Remḍan-iw parce que je pouvais pas le faire pendant Caɛban i iɛeddan. Donc teqqim-iyi-d akkagi belli ur yettaweḍ ara Remḍan-iw, ẓriɣ qu'est-ce que vous allez dire. Et aussi pour قيام الليل, puisque mazal je travaille, donc il y a beaucoup de pression sur le travail, donc je pouvais pas faire قيام الليل comme les années précédentes. Enfin, gganeɣ zik, même des fois, ǧǧiɣ lewser-nni bac ad xedmeɣ قيام الليل, parce que c'est ce que vous avez expliqué la fois passée. Donc, ǧǧiɣ lewser-nni bac ad xedmeɣ قيام الليل, kra, umbeɛd ur ttenkareɣ ara. Donc, ur ẓriɣ ara, teqqim-iyi-d, puisque ur xdimeɣ ara قيام الليل, lɛibada-inu tenqes. La troisième question, quand ma tili la femme s les règles-ines, amek ad texdem lɛibada di Remḍan, puisque ur nettuẓam ara, ur neqqar ara Lqur'an, ur nettẓalla ara, comment on va faire lɛibada di Remḍan? Ṣaḥit, merci. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allo? Allo, ṣbaḥ. Allo? Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, axir, ɛeslama. Ɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Naɛam. Nekkini d yiwet. Yiwet n tlemẓit ixḍeb-iyi-d yiwen. Imawlan-is d les chrétiens. Naɛam. Bɣiɣ ad ẓreɣ tamsalt, ṛṛay n ddin deg wannect-agi. I netta, ma ulac aɣilif? Ih, yak. I netta, allo? Allo, weltma? Amala netta mačči d akrityan. Ah, naɛam. D ayagi nebɣa ad nesteqsi. Ah, tanemmirt. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen-agi. Allo? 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 Ulac aɣilif, yegzem, nernu waqila Sliman ad neṭṭef asiwel nniḍen. Syin akkin, Ccix Burbiya, ad asen-d-nerr i yimsefliden. Allo? Oui, xir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Asteqsi-m, weltma? Ma tɛeḍ lparfum akked lmakiyaj-nni i teẓẓameḍ, est-ce que yextar Remḍan neɣ xaṭi? Wagi d asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt. Sel-d s ttawil-agi n ṛṛadyu, kker deqqal, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-agi. Allo? Allo? Oui, ma seqsiɣ ccix. Anɛam. Xir fell-awen a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Nekk bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, anɛam. Seg-i, kemm ur yuẓameɣ ara helkeɣ. Ad kem-yecfu Rebbi, ncallah. Zemreɣ ad ẓumeɣ, ncallah, zemreɣ ad ẓumeɣ. Umbeɛd, lfidya-nni ttaken akken, qqaren-iyi-d, ẓriɣ belli ṭṭɛam lmiskin, ṣṣeḥ, mi d tameddit akk, nekkni dagi ulac lmiskin-nni. Ulac lmiskin, yezmer ad afeɣ akka yiwen ay yettesḥur, ayen ara teččeḍ ad t-yečč akk, umbeɛd seqsaɣ, ceggɛeɣ yiwen ar ccix, yenna-yi-d belli ad tḥesbeḍ ɛla ḥsab ayen ara teččeḍ, ma teččeḍ 30000 deg wass, ad txedmeḍ, ad tṣeddqeḍ akken, ma 20000, ma ɛla ḥsab akken i tettetteḍ. Umbeɛd nnan-iyi-d belli ma ad tjemɛeḍ akk, Tma waḥed 600 i d-tefkam i ccher-agi, wiyaḍ qqaren-iyi-d tura s imensi lɛid mbeɛd ad nṣeddeq, yiwet l'association akken tt-yuzu, widak yuḍnin. Wiyaḍ qqaren-iyi-d ass n 27. Axaṭer ccix mbeɛd aweqqam kra xemsa iṭɛam lmiskin impossible. Ur yettsemma deg sɛiɣ ara kan lǧar yuḥwaǧen, neɣ mbeɛd sidi iɛewweq ass n 27 ad nseffeɣ, neɣ ass imensi lɛid. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ ṣṣeḥ-agi dɣa belli lɣufa akka ṣṣbeḥ mi d tameddit 30 000, neɣ kan leḥsab akken i s-tefkeḍ, acu i d-yenna ccix mi yiwet, ma tenna-yi-d. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ a ccix, est-ce que ṣṣeḥ? Ncallah. Tanemmirt tameqqrant. Ṣṣeḥa a ccix, iṣṣeḥ Rebbi leɛmer-ik. Amin. Ṣṣeḥa lefḍur-nwen, yeǧǧa Rebbi s lxir, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Ruḥ di lehna, a Ccix Burebya, ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen. Ad nebdu s usteqsi amezwaru, neɣ ad neṭṭef qbel asiwel-agi. Alu? Alu? Alxir? Axir. Axir, lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Anɛam. Win ur nettẓalla ara, yettuẓum, wacu yeḥkem, ma yewweḍ ass Remḍan ur s-yewwiḍ ara? U tella taḍ-nniḍen a ccix, llan wiyaḍ ad d-iẓẓal di lǧameɛ, ad d-iɛeddi, ad d-yaf lɣaci deg ubrid, ur sen-iqqar ara mi ssalamu ɛlikum, ad yerr aqerru-s seg zik. Wacu yeḥkem a ccix? Ahat a ccix. Aselmek. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen-agi ad d-neṭṭef. Ad nebdu a Ccix Burebya s usteqsi n Nna Faḍma. Tenna-yak tamart neɣ lliḥya, est-ce que d ssunna neɣ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, ncallah, Remḍan ad d-yawi lxir, ncallah, Remḍan mubarak, ncallah, yakk i lumma tineslemt, i inselmen anda ma llan. U tamezwarut, Nna Faḍma ad tt-id-neckeṛ, axaṭer d yiwet, yani, yettabaɛen aṭas tadwilt-agi, yani, d-isawalen kul ddurt, yal ddurt, ncallah ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah, u ncallah ur tettu ara s ddeɛwat-ines. Ama asteqsi-ines, yani, tlata isteqsiyen, amezwaru ɣef tamart. Tamart, llan imusnawen, effectivement, i d-yennan d lwajeb, llan, من بينهم الأئمة المعروفين, llan wigad i d-yennan keččmen di ssunna n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yani, keččmen di lfiṭra, mu neqqar sunna, sunnat lfiṭra, ama amzun ad yeǧǧ cwiya cclaɣem, ad yeǧǧ cwiya kada, illa acu ilaq ad yekkes am icarren, am ad ineḍḍef iman-is, ad yessizdig iman-is, ṭṭahara. Wagi axaṭer yusa-d deg yiwen n lḥadit anda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yejmeɛ-d sunan lfiṭra, sunan-agi ay lumuṛ anda Ṛebbi yenna-d yelha yiwen ad ten-ixdem, akka di lḥadit. Ɣef wannect-agi aṭas, yani, i d-yusan mbeɛd, fettun bi annaha sunna, d ssunna, mačči d lwajeb. Llan kra nniḍen tani i d-yewwin, nnan-d wagi d ṛṛay ṣṣeḥḥan, axaṭer ulac l'aya ṣariḥa, waḍiḥa, fell-as. Ulac, yani, verset coranique précis i d-iqqaren ma yella ur tt-texdimeḍ ara ad tawiḍ ddnub. Llan laḥadit, effectivement, ur d-neqqar ara ulac, yani, mačči d zzyada neɣ ad nessenqes di ddin. Lameɛna ad nawi ṛṛayat i yellan. Laḥadit yettweṣṣi-d Ṛṛasul, yelha yiwen ad yeǧǧ akka, tfehmeḍ. Ɣef wannect-agi imusnawen ruḥen ar sin ṛṛayat-agi. Tura win yewwin s wa, d ṛṛay n imusnawen, win yewwin ṛṛay n wayeḍ, d ṛṛay n imusnawen. Nekkni ur nezmir ad tt-negzem. Ɣef waya axaṭer ur newwiḍ ara ddaraǧa n lijtihad. Ur newwiḍ ara. Newweḍ kan ad nefhem acu d-qqaren imusnawen. Ɣef wannect-agi tura ma yella yiwen yeǧǧa-tt, u yewwi-d nniya, axaṭer Ṛṛasul iweṣṣa-d fell-as kada, yesɛa lḥasana. Lameɛna ur ilaq ara ad rreɣ ddin akk d wagi, ha? Mi walaɣ yiwen uɣal ad t-ssufɣeɣ ula si ddin, neɣ ma yella ur ttsellimeɣ ara fell-as, amek xeddmen widak-agi tura i d-iffɣen d ijdiden, d imaynuten-agi, neɣ bɣan ad ssufɣen akk medden si ddin, si lmilla. Ɣef wayɣer? Axaṭer ur yexdim ara yiwet n temsalt d ssunna. D ssunna. Tagi akka, yani, wagi d ṛṛay. Win yebɣan ad tt-yeǧǧ, ad tt-yeǧǧ, win yebɣan ad tt-yeǧǧ, ara yewwi ṛṛay, ṛṛay-agi yella deg ar imusnawen. Ad d-nuɣal s usteqsi-ines wis sin ɣef qiyam lleyl. Tenna-d, asteqsi-agi wwi-t-id s ddarǧa. Awalen, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم، من حيث، يعني، قيام الليل، حدد، يعني، أن الليل، يعني، ينقسم إلى ثلاث أقسام. يعني، عنده ثلاث، amek i qqaren، ثلاث أقسام، القسم الأول، القسم الثاني، القسم الثالث. ما يسمى بالثلث الأخير. يعني، الثلث الأخير هو القسم الأخير من الليل. الليل كي نقسموه، نقسموه على ثلاث مراحل. المرحلة الأولى بعد المغرب. بعد المغرب. المرحلة الثانية وسط الليل، كي يوصل، يعني، في وسطه يسمى وسط الليل. وفي الأخير هناك ما، يعني، معروف بالثلث الأخير. le dernier tiers n lleyl. والليل كينقسموه على ثلاث أقسام، ممكن يكون يعني 3 ساعات الأولى هو أول الليل، و3 ساعات هو وسط الليل، و3 ساعات هو آخر الليل. كيكون الليل يعني ربما 6 ساعات، فيكون ساعتين في بداية الليل، وسط الليل ساعتين، وآخر الليل ساعتين الأخيرتين. والأفضل، أفضل يعني قيام الليل هو الساعتين الأخيرتين، يعني آخر الليل. آخر الليل هو أفضل، لأن يعني هناك أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الله عز وجل ينزل إلى سماء الدنيا، يعني الله عز وجل يهبط وينادي: هل من مستغفر فأغفر له، هل من تائب فأتوب عليه، إلى غير ذلك. يعني هذا هو يعني في الحقيقة من حيث يعني الليل، يعني ثلاث أقسام، wagi d lmeɛna-ines s teqbaylit, lmeɛna-ines iḍ, nezmer ad t-negzem ar tlata imuren. S trumit, la nuit, elle a trois parties. La première partie, donc, iḍ amezwaru, la deuxième partie, iḍ alemmas, la troisième partie, mu neqqar آخر الليل, neɣ الثلث الأخير من الليل. S waṭas. Yesɛa azal s waṭas, yeɛni d win i d ṣṣeḥ, dinna i yelha yiwen ad iẓẓal, ula u Rebbi subḥanu, naɛam, yeɛni isemmiḥ, isell-as, yettqerrab-d s wacu? S ddeɛwat, yeɛni dduɛa, iqerreb dduɛa-nni ɣer Rebbi subḥanu, iwakken ad d-istaǧeb Rebbi i ddeɛwat-nneɣ, الثلث الأخير. Idan, nezmer ad nini tasaɛet taneggarut uqbel lfejr, gar, matalan, ad nini gar 2 n deg yiḍ ar 3:30 n deg yiḍ. Naɛam. Asteqsi-ines wis tlata, tenna-yak, tameṭṭut mi ara tili s tarda. Tameṭṭut ma tili s tarda, tura tenna-d i wakken ad tizmir ad tuẓum, neɣ i wakken ad tt-id-yaf qiyam lleyl, neɣ 27 n Remḍan. Tura imusnawen qqaren tagi d lḥala n tmeṭṭut, amek i d-nenna tura, tagi d lfiṭra. Akka i d-ixleq Rebbi subḥanu argaz, akka i d-ixleq tameṭṭut. Tameṭṭut ma tili di tarda, ur tezmir ara ad tuẓum. Yeɛni amr waḍeḥ, s lɛada ur tezmir ara. Aqal-ik ur teqreb. Ula aqal ur truḥ ara lǧameɛ, ur tettnal ara nnesxa. Ula aqal wagi, yeɛni, ur yeǧuz ara di ccreɛ-nneɣ nekkni, ula di ccreɛ i iɛeddan zik, ula di ccreɛ, d'ailleurs, les juifs, c'est comme ça jusqu'à présent. Acu n bac nutni, yeɛni, ceddden kter di temsalt-agi, qqaren-d ula ma yella teṭṭef lḥaǧa, ad yuɣal di nnǧas, wagi ur yelli ara di ddin, ɛla kulli ḥal ɣur-nneɣ, lameɛna wakken ad ixdem yiwen lɛibada, ilaq ad yili yezdig, c'est ça, yeɛni ama d argaz ama d tameṭṭut. Madam tameṭṭut s tarda, donc, tura qqaren-d imusnawen, ma yella teqqim akkenni, tesɛa lajer ɣer Rebbi subḥanu, axaṭer akka i tt-id-ixleq, tesɛa lajer. Ad tsell, maɛlic, ad tsell, yeɛni, ama d awal n Rebbi, ama kra n ladkar, zeɛma ad tedɛu, ddeɛwat, tenna-d acu zeɛma ad tedɛu. Xaṭer aseqsi-agi icudd ar win akken nniḍen, lameɛna llan kra i d-yennan nezmer ma yella tečča akkagi ddwa i wakken ur d-ttasen ara di Remḍan, maɛlic, ǧewzen-t lɛulama, aṭas imusnawen, kra qqaren-d ay ax ad teqqim amek tella, llan kra i d-yennan ma yella teswa ddwa, yeɛni, i wakken ad teqqim zeddig, akken ur s-ittruḥ ara, maɛlic, ǧewzen-t ula di Mekka, yezmer bac ad texdem ṭawaf, ur d-ttasen ara tarda, yeǧwez. Akka i nezmer ad nini. Ma yella teqqim s tarda, ur yezmir ara tameṭṭut akken ad tẓall, neɣ ad tuẓum, neɣ ad truḥ lǧameɛ, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas iberdan, iqqar-asen ma d-yas lɛid. Yeẓra belli tameṭṭut i lweqt-nni teffeɣ i wakken ad teḥḍer, ad tili akked inselmen, i wakken ad tsel ddeɛwat, i wakken Rebbi subḥanu ddeɛwa ad tt-id-iḥaz. Yella yeqqar-asen ur tent-temnaɛem ara wakken ad ffɣent. Sseffɣet ur ttili s tarda. Yenna-yasen: أخرجوا الحيض. Akka i d-yusa di lḥadit ṣaḥiḥ. Suffɣem tameṭṭut ay yellin di tarda. Yenna-yasen: لكن تعتزل المصلى. Ur tettruḥ ara exactement anda akken ad ẓallen. Ad teqqim akka ɣef rrif, ad tsel, ad twali, ad teḥḍer. Yeqqar-asen ur tettḥaramem ara si lujur n Rebbi subḥanu. Twaliḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni le côté psychologique-agi yella, ifehhem tameṭṭut mliḥ, yeqqar-asen suffɣemt-tent, suffeɣ, ad teffeɣ. Wagi di lweqt anda ulac les moyens, ulac, ad twaliḍ amek, lameɛna akka, yeɛni wagi d lmeɛna akka i ilaq ad nexdem. Wagi dagi d isteqsiyen n Nna Faḍma, nuɣal ɣer tgujilt i d aɣ-d-isawlen, tenna-k nekk d tagujilt, lliɣ ttɛiciɣ akked gma, yessufeɣ-iyi seg uxxam, tura ttɛiciɣ akked weltma. Gma-agi yettaweḍ-iyi-d, yeqqar-as akka imeslayen ur nelhi ara. Tagi d tawaɣit. Teqqar-as, kulfeɣ-ak a Rebbi. Tagi d tawaɣit, ɣef ayɣer tamezwarut, tameṭṭut ma tili d tagujilt. Lmefruḍ yiwen medden ttwalin igujilen i wakken ad sen-xedmen lxir. Wagi ur k-ittilin ara. Amek i d-yusa di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Win ay ixedmen, ay ibedden ɣef ugujil neɣ ɣef tgujilt, yenna-yasen ad yili yid-i di lǧennet. D abrid, d tawwurt, d tawwurt i wakken ad tkecmeḍ ɣer lǧennet. D lajer ameqqraḥen ad k-yefk Rebbi sebḥanu. Nezmer ad nefhem, am yeqqar akkagi tura, ɛaks lḥadit, win ay iḍelmen agujil, tagujilt, yesɛa ddnub ameqqraḥen ar Rebbi sebḥanu. Ma yella d lajer ameqqraḥen, ad txedmeḍ l'inverse, yeɛni d ḍḍulm, ad tḍelmeḍ agujil neɣ tagujilt, wagi d tawaɣit, tagi yeɛni Rebbi ur k-ittaǧǧa ad truḥeḍ si ddunit-agi alamma txellṣeḍ. Win ay iḍelmen agujil di lweqt-agi, armi d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, أفضل البيت, axxam akk yelhan d win yellan ugujil daxel-is. Sebḥan Allah, kečč ad tufeḍ agujil neɣ tagujilt, ad k-yeqqar axxam yelhan d axxam ay yellan ugujil u bedden fell-as. Ilaq ad bedden fell-as. وأسوأ بيت, axxam akk n dir i ikreh Rebbi sebḥanu, anda s lmaṣaib daxel, d axxam anda ad yili ugujil neɣ tagujilt ḍelmen-ten. Ad tḍelmeḍ agujil neɣ tagujilt, tesɛiḍ ddnub ameqqraḥen, Rebbi d ṭṭlam ad k-d-ifk deg uxxam-nni, lbaraka ulac, ddeɛwessu ila ɣir dalik. Iqqim-d tura terfed weltma-s tagujilt-agi, tesɛa lajer aṭas, tenna-t-id, mačči lḥaǧa, yeɛni yettwafren, aǧer, ncallah ad tkemmel akka. Ama, yeɛni, ma yella ad d-tsell ama gma-s-agi, ama weltma-s-agi, weltma-s ad s-nini kemmel, rfed weltma-m, tesɛiḍ lajer aṭas ar Rebbi sebḥanu. Lmefruḍ d argaz ay irefden tameṭṭut, mačči d tameṭṭut ay irefden tameṭṭut. Dagi lmefruḍ d gma-s ay yilin d argaz, d tirugza, d nnif, amek i wagi ur yelli ara akk yezgi akk. D leḥram ameqqraḥan. Lameɛna akka, tametti-nneɣ tehlek, am yeqqaren, la société est malade. Tehlek, beɛden medden af ddin. Wagi ad t-id-nini ṣaraḥatan, am yeqqaren kagi, axaṭer ma teɣreḍ lḥadit am wagi, am kagi, armi ur tezmireḍ ara, neɣ acu kan twaliḍ ur tt-iɛawnen. Wagi ma yella ur tezmireḍ ara, i weltma-k-agi, ad twaliḍ la famille, la grande famille, atmaten-ik, leɛmum-ik, et ainsi de suite, ur ilaq ara ad teǧǧeḍ akkagi taqcict, yeɛni d tagujilt ur tezmir ara. Ama ayen i s-yessexṣar akk wawal, akk d ddnub ameqqraḥan, d leḥram. Wagi mačči d argaz. U nenna-t-id déjà yiwen ubrid akkagi di yiwet n ddurt, awal n diri i tmeṭṭut d leḥram ameqqran. Taggara i la famille-inek. Amek i qqaren tura, ur ikeččem ara ar wallaɣ ccɣel-agi. Yeqqim-d, yeɛni, tenna-d, teccetka i Rebbi sebḥanu. Bien sûr, uma tcetkiḍ ihi. Ma ur ncetki ara nekkni i Rebbi sebḥanu, ma ncetki, ad ncetki i Rebbi sebḥanu, u Rebbi sebḥanu yenna-d, فإذا Iwakken ad tessexfif cwiṭ. Ad tessexfif, u d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Rebbi sebḥanu d-iqqar qerbeɣ, وقل ادعوني أستجب لكم. Ay, nekkni ur s-neqqar ara tura s-dɛu s lḥaǧa n dir, xaṭer, am iɣ-, walakin tcetki ar Rebbi sebḥanu, ad twekkleḍ, kada, ṭebɛan. Ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar, حسبي الله ونعم الوكيل. Yella yeqqar akka asmi t-ḍelmen mliḥ kra ijehlen di Qurayc, yella yeqqar-asen wekkleɣ-awen Rebbi sebḥanu. Bien sûr, mais wagi c'est le moindre des choses. Wagi c'est le moindre des choses. Win ay yecetkin i Rebbi sebḥanu, maɛlic, axaṭer ur yeḍlim ara. Ur yeḍlim ara. Ncallah, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal s usteqsi nniḍen, tenna-yak tagi, sɛiɣ talwest, tehlek, refdeɣ-tt, acu kan aqemmuc-is ur tt-tettaṭṭaf ara. Tamezwarut. U tikwal kan tessexṣar-as nniya. Beṣṣeḥ nekkni ma nexdem lxir, nexdem-it i Rebbi sebḥanu. Am wagi i d-nehder akka tura, qqaren-ak xdem lxir, ttu-t, yak akka. Dir lxir wensah, yeɛni xdem lxir, ttu-t. Xdem lxir i Rebbi sebḥanu. Xdem lxir, ur ttraǧuḍ ara lxir. Acu d-yenna Rebbi sebḥanu ɣef Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb asmi, yeɛni, yefka-t-in Rebbi ad d-yas, ama d agujil akkagi, ama d lyatim, ama d amelliẓ, ama d ameḥbus, kada, yella yuṭɛim. Yenna-yak: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Yenna-d Rebbi sebḥanu, yeḥka-d taqsiṭ-ines, yenna-d akka i ilaq ad yili lmumen. Ad ixdem lḥaǧa i Rebbi sebḥanu, ur yettraǧu ara ula ad s-d-inin lxir. Ama yenna-yak ccer neɣ ur k-d-yenni ara, acu, yeɛni, amek i qqaren tura, ku twaliḍ, win, Rebbi yefka-d lmatel ɣef nnbi ucbiḥ asmi t-ḍelmen. Yebɣa ad s-yini keččini, ya Rasul Allah, txeddmeḍ lxir. Ad txedmeḍ lxir, ad k-xedmen ccer. Ini-as, nekkini aql-i xelqeɣ-ten-id. U aql-i cerken s yis-i. Aql-i fkiɣ-asen-d lerbuyaḥ, aql-i fkiɣ-asen-d tiwwura, aql-i fkiɣ-d akk ayen yellan di ddunit, ayen yellan deg igenwan, ayen yellan deg lebḥur, u nutni atan kefren, ttruḥun ar widak amek ur d-ixliqen ara. Ttruḥun ar widak, amek i qqaren akkagi tura, d iẓra ad ten-ɛebden. Ad sen-qqaren d kunwi i yesɛan, yeɛni lmanfaɛa, i yesɛan lmaḍerra. Yefka-d lmatal ɣef yiman-is. Twalaḍ, wagi d Ṛebbi sebḥan. D Ṛebbi sebḥanu i wakken ad s-yessefhem i nnbi ucbiḥ, ma yella keččini nnan-d ayen n dir fell-ak ya Rasul Allah, atan nekkini i d-ixelqen kulci, atan acu d-nnan fell-i. Twalaḍ, ɣef wagi yiwen ma yeqqar awal n Ṛebbi sebḥanu, u ad ifehhem, d win ad ixfef ɣef wul-is. D win tebɣa ad texfef ɣef wul-is, atan acu yettxeffifen. Ɣef wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥekku-yas-d Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad ixfef. Yuɣal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuɣal ixeddem lxir, maɛlic, uday-nni. Uday-nni i s-ixeddmen ccer. C'est un juif, d lǧar. Ixeddem-as lxir, Ṛṛasul. Yehlek, iruḥ iẓur-it-id. Lmucrikin asmi i yekcem ar Mekka, yenna-as: "Acu tettraǧum ad wen-xedmeɣ?" Nnan-as: "Kečč d lɛebd yelhan." Idɛa-yasen Ṛebbi: "اللهم اهد قومي فإن اذهبوا فأنتم الطلقاء." Ruḥem, semḥeɣ-awen kan. Akka, nekkni d lmumnin, merra merra neṣṣeḥ, ṣṣber yettiwɛir, walakin akka, nekkni nxeddem lxir, ncallah, u ilaq ad nwali lǧiha kan akka. Wasteqsi n Zeǧǧiya ɣef qiyam lleyl, tesla-d imi d-nenna ɣef Faḍma, neɣ ahat s-d-tɛawdeḍ? Tesla-yas-d. Ɣef acu-t? Ɣef qiyam lleyl i d-tefka asteqsi. Mi Zeǧǧiga-tagi, yeɛni, i d-ihḍren ɣef talwest. Ala. Tagi, xaṭer mazal ɣef urgaz-is, argaz-is yehlek. Tesɛa tlata isteqsiyen. Asteqsi amezwaru d wagi ɣef acu d-nǧaweb. Asteqsi wis sin ɣef urgaz-is, yeɛni i d-nenna yehlek mental. Wis tlata, donc, ad nkemmel, ad nkemmel kan di tagi, ihi. Wis sin-agi. Tagi tenna-d tesɛa argaz yehlek mentalement. Donc, merra merra, am di Remḍan akkagi, yeɛni, lɛalaqat gar-asen, nekkni neẓra belli ḥram, ccehwa ilaq ad tseǧǧeḍ akkinna, xaṭer yessexṣar Remḍan. Yessexṣar Remḍan. Tenna-d ugadeɣ fell-as. La, fi lḥaqiqa, nekk ur zmireɣ ad s-nini iǧuz ad tɛefseḍ tilisa n Ṛebbi sebḥanu, i wakken, yeɛni, ad d-awiɣ yiwet n lmanfaɛa. La. Kemmini weḥd-m, netta weḥd-s. Yeɛni, ad iwali amek, yeɛni, ad yili yid-s, ama ad t-isuffeɣ, ama kada, ama d ddwa ad s-yefk, ama kada, wagi obligé. Ad trefdeḍ win ihelken. Lameɛna ayen, yeɛni, tella tilisa, ur iǧuz ara, ur iǧuz ara. Dagi ur iǧuz ara. Ur nezmir ara ad s-neftu belǧawaz. Yella anda Ṛebbi sebḥanu ixfef, am win ihelken iman-is, ur yettuẓam ara, wagi maɛlic, ur yettuẓam ara, yehlek. Am win yellan d amsebrid, yeɛya. Wigad-agi irkelli, Ṛebbi i d-yennan: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Widak-agi ur ttuẓamen ara, hada ma kan. Lameɛna tagi ma yella truḥeḍ ar lumuṛ-agi, atan tessexṣareḍ Remḍan-inek. Ur yeǧuz ara, yeɛni. Tagi ad tt-negzem kan akka. Ama aseqsi wis tlata, tehḍer-d ɣef tẓallit, yettemcabi ɛla ma aḍunn ar win akken iɛeddan. Ar umezwaru. Ar umezwaru, yeɛni ɣef tarda, wagi taẓallit nenna-d ilaq yiwen ad yili zeddig, ilaq ad yili di tarda, taẓallit ur k-id-iqbel Ṛebbi sebḥanu, yerra-as ccerṭ, ccerṭ-ines asasi d ṭṭahara. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، am i d-yenna: "وإن كنتم جنبا فاطهروا." Tameṭṭut ihḍer-d Ṛebbi sebḥanu fell-as: "ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Inna tameṭṭut ma tili s tarda, ur ilaq ara, yeɛni, la teẓẓal, la tuẓam, la lmuɛacara zzewǧiya, alamma zeddig, tcucef irkelli i wakken ad tuɣal ama lɛibada, ama lmuɛacara. Ad nruḥ s asteqsi nniḍen ɣef tin i ɣ-d-isawlen, tenna-yaɣ-d dakken xeḍben-tt-id, Zeǧǧiga. Tagi aseqsi, Zeǧǧiga. Zeǧǧiga, tefka-d ahat asteqsi yella d'abord Ɛelǧiya, aseqsi-ines. Ɛelǧiya. Ɣef qiyam lleyl i d ad-tefka asteqsi. Ɣef Ceɛban, qiyam lleyl, akked tameṭṭut ma tili di lɛada. Wagi d-yuɣalen, yeɛni, wis tlata iberdan. Tameṭṭut, nenna-d tura, ama d argaz, ama d tameṭṭut, win yuẓamen Ceɛban, yelha. Xaṭer Ceɛban-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: "ذلك الشهر يغفل عنه الناس." Yenna-d: "Nekkini tuẓameɣ, aṭas ɣeflen fell-as." Xaṭer walan belli rubbama ttraǧun Remḍan, ɣef wannect-agi yettruḥu Ceɛban, qrib ad d-yaweḍ, donc ur ttuẓamen ara. Ma yella d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettuẓam 5 yyam, 10 yyam, 15 yum, 20 yum, wagi atan iɛedda. Bac ur nettak ara azal i lḥaǧa iɛeddan. Win yuẓamen yelha. Win yuẓamen ulac acu yesɛa fell-as, ur yesɛa aucune relation akked Remḍan. C'est une question, amek i qqaren, istiɛdad, i wakken ad d-theggiḍ iman-ik i Remḍan. Axaṭer win tella tettkukru, teqqar-as ahat-itt Remḍan-agi-inu ur yewwiḍ ara. Win yebɣa ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur yesɛi ara akk, ur icudd ara akk. Remḍan weḥd-s, Ceɛban weḥd-s. Ceɛban, lfayda-ines ad d-heggiɣ iman-iw i wakken ma d-yas Remḍan tuẓameɣ, yeɛni yeshel. Wis sin, i wakken ad walfeɣ. Axaṭer ma yella ur walfeɣ ara, ad ttuɣ. Ad twaliḍ acḥal i tettun tura akini, swiɣ ttuɣ, ččiɣ ttuɣ, lameɛna ukan yuẓam di Ceɛban, ad yettu di Ceɛban. Ama d-yas Remḍan, xlaṣ. Walakin win uẓamen ara ccɣel fell-as, Remḍan-ines kamilan, ajruhu, yeɛni, kamil, ulac ay, yeɛni, fell-as, ulac ay fell-as. Naɛam. Ama aseqsi-ines wis sin, ɣef qiyam lleyl, yiwen ixeddem. Walakin ilaq ad nẓer belli qiyam lleyl-agi acu-t? Qiyam lleyl-agi kun ad tẓalleḍ snat trekɛin qiyam lleyl. Snat trekɛin kan, deux, snat. Snat trekɛin, ad d-tekkreḍ uqbel lefjer. Uqbel ad tseḥḥreḍ. Ɣef 3:30. Atan 3:30, 4 ɣir i yettedden lefjer. Ad tẓalleḍ 3 minutes, aql-ik txedmeḍ qiyam lleyl. Ala ṣafi, mi win iẓul snat n trekɛin, ad s-iḥseb Rebbi kul la journée n deg yiḍ. Amzun iẓul akk. Win iruḥen ar lǧameɛ, ixdem ttarawiḥ, ixdem qiyam lleyl. Wagi atan di lbidaya d-nenna, walakin aneggaru i d-nenna i yelhan. Lameɛna d qiyam lleyl. Axaṭer ikcem deg yiḍ si lmeɣreb d asawen. Ɣef wannect-agi, yiwen ilaq ad as-yini qiyam lleyl, ilaq ad qqimeɣ ssaɛa, winna d lanbiya i yettɣimin ssaɛa. Axaṭer nekk heddreɣ di Remḍan, walakin i ussan i iɛeddan, ussan nniḍen, ur nezmir ara. Donc win ur yezmiren ara acu yexdem? Ad yuẓal rkaɛatin, ad yuẓal rebɛa rkaɛat. Ayen umi yezmer. Ayen umi nezmer. D win i d qiyam lleyl. Mbeɛd nessefhem belli qiyam lleyl mačči irkulli arma 3 heures-nni tbeddeḍ ssaɛtin, ad tettẓallaḍ, sinon ur texdimeḍ ara qiyam lleyl. Non, c'est pas ça. La, abadan, mačči wagi lmeɛna-ines. Lmeɛna-ines, deg yiḍ-nni, di tlemmast n yiḍ, ad d-tekkreḍ, ad tẓalleḍ snat terkiɛin. Rebɛa, setta, ayen tzemreḍ. Ma ur tezmireḍ ad d-tekkreḍ deg yiḍ, am tura, ad twaliḍ axaṭer ttarawiḥ ad kfunt ɣef 11, 12, donc ad d-tekkreḍ 5 dqayeq, 10 dqayeq uqbel ma tseḥreḍ, ad tẓalleḍ rkaɛtin, ad tprofitiḍ, ad tẓalleḍ rkaɛtin, aql-ik di qiyam lleyl. Hada huwa. Ama wis tlata, ɣef tarda daymen, tenna-d amek ad tprofiti yiwet yellan di tarda di ccher Ramaḍan. Tura atan nekkni nenna-d, wagi yesɛa lajer, le fait tameṭṭut atan teqbel amek tella, tesɛa lajer. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas yiwet akka, yenna-yas wagi شيء كتبه الله على بنات آدم. Ad tṣebreḍ, ad kada, fa Rebbi ad m-yefk lajer fell-as. Acu tzemreḍ? Tzemreḍ, nenna-d, tzemreḍ tamezwarut ad tesleḍ awal n Rebbi. Tzemreḍ ad tedɛuḍ ddeɛwat, ad tefkeḍ ddeɛwat ukelli. Tzemreḍ ad tesleḍ ddurus, dars, yeɛni dars, yeɛni ad tesleḍ normal, amek i d-nenna wagi n lɛid, n leɛyudat, mi yeksufu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad tsel, ad tsel, ad tawi lḥasana ma tesleḍ. Axaṭer aṭas n laḥadit i d-iheddren ɣef winna yeɣran, ɣef winna yeslen. Winna yeslen yesɛa lajer, winna yeɣran yesɛa lajer. Ad tṣeddqeḍ, ṣṣadaqa d lajer ameqqran di Remḍan. Ad tzureḍ, lxir akk ad txedmeḍ di Remḍan, Rebbi yuḍaɛifuhu. Rebbi yettḍaɛaf-it, yettḍaɛaf-it. Donc lɛibadat ukelli tzemreḍ txedmeḍ irkelli, ala tin yesɛan ccerṭ lasasi, umi neqqar nekkni ad tiliḍ zeddigeḍ. Tinna, bien sûr, d lɛibada lxaṣṣa ɣer imusnawen. Lɛibada xaṣṣa, ur tezmireḍ ara. Ula d argaz mu yezdig ara, ur yezmir ad iẓẓal. Ur yezmir ad iẓẓal. Argaz ur yezmir, ur zeddig ara, ur yezmir ad yeṭṭef nnesxa. Tagi d ccɣel, d lɛibada, yeɛni iqerben mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣer Rebbi subḥanahu, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. Sidna Musa asmi yehder akked Rebbi, yehder. Bac ad yehder akked acu s-itin? Yenna-yas ilaq ad tuẓameḍ, ad d-taseḍ tuẓameḍ. Donc ilaq ad d-taseḍ aql-ik tezdigeḍ, tuẓameḍ. Ula yella même si akkagi, ama d-yas, yelsa isebbaḍen, akken yenna-yas kkes-iten. Ǧǧet-ten akkenni i wakken aẓ-d tura. Axaṭer ma tettqerrabeḍ ɣer Rebbi subḥanahu, lɛebd ilaq ad yili zeddig mliḥ mliḥ. C'est tout à fait logique. Ɣef wacu-agi ilaq amek i tzeddigeḍ sufella, ilaq ad tiliḍ tzeddigeḍ daxel. Ilaq ad tili nniya, ilaq ad yili lixlaṣ, xucuɛ, i wakken ad tqerrbeḍ ɣer Rebbi subḥanahu. Ad d-nernu asteqsi nniḍen, tagi tenna-yak usan-d, xeḍben-tt-id, acu kan, imawlan n uxḍib-agi-ines d imasiḥiyen. Tura, argaz-is yekcem akka di Nekkni nettwali argaz akked tmeṭṭut. Axaṭer zzwaǧ d ayen icudden gar argaz akked tmeṭṭut. Lwaldin d wigad-agi ad tt-ifken azekka neɣ acu, mu tt-fkan ara nutni ad tt-ifk ɛemmi-s, mu tt-fkan ara ɛemmi-s ad tt-ifk, ula d ddula yeǧuz. Lwali, amek i d-yusa di lḥadit, belli lqaḍi neɣ lwali, ولي من لا ولي له. Win ur yesɛin ara akk lwaldin, yebɣa ad ixdem zzkara i yelli-s, yezmer ad tt-ifk lqaḍi. Yezmer ad tt-ifk lqaḍi, ma iwali lmaṣlaḥa, l'intérêt n teqcict-agi. Dagi nekk ad d-nini belli argaz d ineslem, taqcict d tineslemt, yeǧuz, lameɛna ilaq ad tẓer belli zzwaǧ snat twaculin. Snat twaculin. Kuni ur s-neqqar tura yelha ad truḥ ad txedmeḍ akka. La, ad d-nini yeǧuz, من حيث يعني الجواز يجوز. Axaṭer argaz d ineslem, taqcict d tineslemt, yeǧuz i wakken ad zewǧen gar-asen, ulac ay maniɛ. Ama lwaldin, n ṣṣeḥ, azekka teḥwiǧeḍ lwaldin, azekka wigad-agi d la famille n dderya-inem, ur tettu ara. Yiwen ilaq ad ixemmem mliḥ i zzwaǧ, sur tous les côtés. Ur ilaq ara ad ixemmem kan sur un côté, parce que gal iḥemmel-it, neɣ tḥemmleḍ-t, neɣ kada. La, aṭas i iɣellin di leɣlaḍ, ma ilin wan zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut. La, zzwaǧ gar argaz akked tmeṭṭut, gar tawacult akked tawacult. Aṭas kan ilaq ad truḥeḍ ɣur s axxam-nsen, axxam ilaq ad d-asen ar ɣur-k, wigad d lexwal, wigad d leɛmum, wigad, c'est deux familles. C'est très important, yiwen ad ifhem daymen zzwaǧ, c'est très vaste. Fac-agi, Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim yeqqar-d belli kul aqar ad terẓeḍ tilisa-agi akk les familles. Iman-nsen deg waṭas n leḥwayeǧ akka mxalafen. Mxalafen, mbeɛd ad twala sin ukan ay xid-xtira yiwen, malgré tḥemmel-it, par exemple. Donc, nekk ur s-neqqar ara zzwaǧ ibṭel, zzwaǧ iṣeḥḥa, lameɛna yiwen ad ixemmem mliḥ. Yella aseqsi nniḍen ɣef win yettarran, yeɛni ad iḥayr kulli, ɣef, waqila, yusa-d mbeɛd wagi. Aha, tenna-yak win yuẓamen, ma ixeṣṣer-as, ma yerr rriḥa neɣ yecbeḥ akka udem-is. Tura, ccɣel-agi ur sexṣaren ara Remḍan. Ur sexṣaren ara, aql-aɣ di Remḍan. Llan kra n beɛḍ lfuqaha, kra imusnawen i d-iqqaren mekruh, lameɛna ad terreḍ cwiya n rriḥa akkagi, surtout d aql-aɣ d azɣal. Truḥ nekki truḥ ɣer lǧameɛ, d lmatal. Ad rreɣ cwiya n rriḥa, normal. Axir akka tesriḥeḍ ayen tesriḥeḍ, ilaq, mačči axir akka, ilaq. Axaṭer Rebbi d-iqqaren: خذوا زينتكم عند كل مسجد. Awim zzina, awim ayen icebḥen, cebbḥem. Amek akka d-iwali yiwen ad tesriḥeḍ, d tawaɣit. Mara, mara, ad tafeḍ llan kra, tura ad iẓẓel s tqacir, yeɛni, ad ikcem lǧameɛ, ad yessamsug lǧameɛ, ad ttriḥin, acu d wagi? Yeɛni, ddin-nneɣ, نصفه, نصف, azgen-ines d ṭṭahara. Akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akka i yenna: شطر الإيمان طهور. Lmeɛna-ines, tizdig, tizdig, ma yella akkagi, d anebdu, tizdig, ilaq plus. Aman, ad tessirdeḍ, zik ur sɛan ara les moyens, ur sɛan ara les moyens ṣṣuḥaba, u yettweṣṣi-ten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad ssirden ama d imi-s, ama d acebbub-is, ama d llebsa-ines, ama d amekkan-ines, ama ɣef wacu tagi d tiɣri ad d-nefk. Axaṭer ma yella akkagi d azɣal, yeɛni, irennu lumuṛ i d-ttawin les microbes, i d-ttawin, yeɛni, yiwen ad yerr aḍar. Llan waman, lḥemdullah, yiwen ad yessired. Ad yessired, ad yessizdeg iman-is. Donc, qqaren-aɣ di Remḍan, ad taweḍ cwiya lparfum, normal. Ama tameṭṭut acu tettarra kulli, ama win akka yesteqsi-d fell-as aṭas, lmirwar i ixeddmen akken i wudem-is, ulac walu fell-as. Nekkni lmuhim ur ikeččem ara lḥaǧa daxel ujaxux-is, neɣ daxel amek i qqaren uɛebbuḍ-is, hada ma kan wagi. Tani ur yettkettir ara alamma iḥuss. Axaṭer ma tketreḍ lḥaǧa, ula d lparfum ma tettarraḍ aṭas, tzemreḍ ad tḥusseḍ da. Ad yerr yiwen amek i qqaren tura, لا إفراط ولا تفريط. Cwiya ilaq, akka, aṭas mekruh, ilaq ad t-yeǧǧ yiwen. Anɛam. Asteqsi nniḍen, tagi tehlek, ur tettuẓam ara. Tenna-k bɣiɣ akka ad xellṣeɣ Remḍan-inu, ur tesɛi ara akka win i tt-id-iqerben, anda tezdeɣ akka d igellil, ur teẓri ara melmi daɣen ara tt-tessufeɣ, melmi i ilaq ad tt-tessufeɣ, wigi akk d isteqsiyen. Neɣ cudden-d irkelli ar win ur yettuẓamen ara. Win ur yettuẓamen ara, effectivement, yesɛa lfidya, yesɛa remplacement. Lḥaǧa yexdem bac Rebbi ad s-iqbel Remḍan-ines. Tura tuẓumeḍ acḥal ara iseggasen, ad d-yas yiwwas, ncallah Rebbi ad d-ifk akk ccfa s lɛejlan i widak ihelkan, imuḍan llan di sbiṭarat. Akkagi, ddwawi ur ilaq ara. Ddwawi ur ilaq ara, llan des maladies chroniques, ama le diabète-agi, ama lumuṛ akkagi, l'ulcère ameqqran akkagi, yeɛni, widak-agi ur ilaq ara ad uẓumen, ma yella qqimen akken, la tension, la tension, akk, wigad ur tuẓamen ara, wigad ad fken lfidya. Lfidya-agi, nettat tenna-yas win, d'abord, il faut rectifier une faute, yeɛni ur tefhim ara, tenna-yas ad tefkeḍ, yeɛni acu yettcukku yiwen deg wass, mačči deg wass, un repas. Un repas, lmeɛna-s, matalan, d imekli neɣ d imensi. D imensi. D imensi, ad d-nini imensi, imensi-agi ma yeswa 15000, ad tefkeḍ 15000, wagi n ṣṣeḥ, من أوسط ما تطعمون, akken i d-qqar imusnawen. Lameɛna, aṭas imusnawen nniḍen nnan-d tzemreḍ ad tefkeḍ cwiya akka, ma zik, ad tɛemreḍ akka deg ifassen-ik d awren, c'est l'équivalent de 30 dinars, c'est tout. Inak winna ad ḥat id-iṣub as cwiya n lmelḥ, ad ixdem s-is aɣrum, d winna i d le minimum. Il y a le minimum, il y a la moyenne, il y a le maximum. Donc, yiwen ma yella le minimum ur k-yesɛi ara, ma yefka 3000 i la journée, normal. Walakin qqaren-d yiwen 3000 ur zmireɣ ad ččeɣ s-yes-sen. Donc, ara 10000, la plupart akka. Nezmer ad nḥedded tamsalt-agi. F annect-agi yiwen yezmer s-yenna akka, yiwen s-yenna akka, maɛlic. Wagi mačči d lxilaf, afiɣ, xaṭer nekki d amerkanti. Ad fkeɣ 30000, normal. Nekki ur sɛiɣ ara. Ur zmireɣ ad ttakkeɣ 30000 chaque jour. Ad fkeɣ 10000. Illa yiwen ur yesɛi ara ula d 10000 par jour. Sen nefk 3000. Tfehmeḍ à peu près, il faut comprendre annect-agi. Ula d Rebbi yebɣa ad iḥedded. Ilaq des fois ttḥeddideḍ ara lumuṛ-agi. Fiɣer xaṭer kul yiwen tazmert-is. Kul yiwen tazmert. Wagi am lmehr-nni i tmeṭṭut, c'est la même chose. Rebbi yenna-yak: فإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة فلا تأخذوا منه شيئا. D iqenṭaren, maɛlic. Ma yella tefkiḍ-as tani taxatemt s leḥdid, yenna-k maɛlic, s wazal i texdem. Ur iḥedded ara Rebbi i wakken ad yeǧǧ lɛebd-nni ɣef nniya-ines, tazmert-is, c'est la même chose dagi. Donc, ama kul yiwen umi yezmer, ama anda tefk, ad tefk ar lǧameɛ. Tefk ar lǧameɛ, lǧameɛ ad tefk pour le Croissant Rouge. Ad tefk anda iwala aṭas imeɣban i yellan, ad tefk ma yella ur tessin ara. Ma yella yiwen di la famille, ad tebdu s la famille. Ad tebdu s la famille. Ama ad t-id-tejmeɛ i melmi ilaq, i melmi i tebɣiḍ efk-iten. Imusnawen sɛan lqaɛida, la règle. Nekkni tura ma netbeɛ mliḥ imusnawen qqaren-d ass-a iɛedda ass-a, ilaq ad ṣufeɣ ass-a. Azekka iɛedda azekka, ilaq ad ṣufeɣ azekka. Xaṭer qqaren-d mazal ur yewjib ara i wakken ad uẓameɣ azekka, ur yewjib ara. Mais ass-agi yewjeb. Ass-agi puisque ikcem-d, ass-agi ilaq ad ṣufeɣ. Ur s-ǧǧiɣ ara arma d 27. Azekka, s lazekka, ainsi de suite. Qqaren-d ayen i d-iwejben, ass-nni ad tṣufɣeḍ. Ma yella tebɣiḍ ad tjemɛeḍ, ad tefkeḍ mbeɛd, maɛlic, axaṭer ala Rebbi i yeẓran est-ce que ad tɛiceḍ, ad tidireḍ arma ass n 27. Ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d ad tṣufɣeḍ ɛla ḥsab wac. Llan yimdanen akka i yessufuɣen, mazal azekka, ass ad yebdu Remḍan. Maɛlic, tura, ur yebdi Remḍan. Tura, netta ur yewjib ara, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli i melmi i yewjeb, ass-nni i ilaq. Tura, est-ce que yeǧuz ad tṣufɣeḍ uqbel, mbeɛd yeǧuz. Yeǧuz ad tṣufɣeḍ uqbel. Tagi tettemcabi cwiya ɣer zakat lfiṭr. Tṣufɣeḍ yiwen yiwwas, yumayen, telt ayyam, rebɛa ayyam uqbel. Walakin i melmi tewjeb, asma ad d-ikcem ass aneggaru n Remḍan. Akka tagi yella, yeɛni, d Naɛam. Ad neṭṭef tura isawalen-nneɣ ɣer sin wuṭṭunen, ilem 26 12 90 41 neɣ 44 d 11, nnan-d fell-as 48 n ddqayeq, mazal-aɣ di tedwilt n tcerɛit akked Ccix Burbiya. Alu? Alu, axir. Axir, ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ Ccix. Anɛam. Xaṭer-nni, amek nɛam, xaṭer-nni, xilla i yettuẓamen tura akka, i lɛibad yettuẓamen tura akka, Remḍan-agi, aṭas i, ad tafeḍ yiwen ur yettlaɛi ara weltma-s, neɣ ur yettlaɛi ara yemma-s. Ma yella yezmer Ccix ad ihḍer ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Anɛam. Ṣaḥit-agi, ṣaḥa fṭur-nwen. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, nernu ad nsel i usteqsi nniḍen. Alu? Alu, xir fell-awen. Xir, ɛafiya. Xir, ccix. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad d-sɛelliɣ tisteqsiyin. Anɛam, amezwaru. Ṣaḥit, nekk d Dahbiya si Tizi Wezzu, ssawleɣ-d ddurt-nni iɛeddan. Ur d-kfiɣ ara awal-iw. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ma ulac aɣilif, bon. Kfu-t-id ass-agi, ncallah. Akken i heddren i medden, fkan-iyi-d iṣurdiyen, fkan-iyi-d ikuliyen. Zeɛma wagi d axxam-iw. Heddren lekdub-as, zeɛma ur yi-ǧǧin ara, netta deg wasmi yemmut wergaz-iw, 7 snin ayagi. Ur d-fkin acemma, ur d-wwin acemma. Voilà. Ma s lehdur-agi. Lehdur, wacu, ɛawed wacu. D axxam-is ay heddren fell-as d akken ttaken-as iṣurdiyen mbeɛd mi yemmut wergaz-is, netta d lekdeb. Qqaren i medden ur ten-neǧǧa ara. Ccɣel kan xaṭer nekk aql-i di ccṛeɛ yid-sen. Naɛam. Voilà. Nekkni lḥeqq-iw ur t-neqqar ur t-nekkis ara, d nettat i iheddren, nettat akka. Voilà. Donc, dɣa, ma ulac aɣilif, tin i ixedmen akk akkagi. Diɣen, yumayen-agi iruḥ-d ulewti-w ar ɣur-i. Bon, nehḍer, Ɣer akkagi, mačči d tin, normal. Dɣa yenna-k baba ma ulac aɣilif ad sen-fkeɣ, yewwi-d akken tadellaɛt i warrac, nniɣ-as a Muḥend, mazal yekfi l'euro-nni. Nniɣ-as ur la tt-id-teṭṭfeḍ, bon, ẓriɣ dagi, bon, ẓriɣ belli ur ḍlimeɣ ara, mais yecba-yi-d Ṛebbi, puisque ttaken-iyi-d l'euro akked ikuliten, nekk ad tt-ṭṭfeɣ. Lehdur-agi heddren medden nefka-yas. Nniɣ-as awal-agi ma teqqar nceggeɛ-as l'euro, nceggeɛ-as ikuliyen, nniɣ-as icba-yi-d Ṛebbi yecmet. Nna ṣṣeḥ, askiddeb ukk yecmet. Ya, ǧǧiɣ-ten gar-asen d Ṛebbi. Ini xedmeɣ. Anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? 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 Xir fell-awen. Axir, axir. Kida sḥur. Acḥal gar lefjer akked sḥur? Acḥal i ilaq ad neqqim? Lefjer akked sḥur. Naɛam? Lefjer akked sḥur. Sḥur. Naɛam, ha, ha. Bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal segmi ara neḥbes lmakla ad ccix. Naɛam. Naɛam. Wagi d asteqsi-inem a weltma. D wagi. Ruḥ di laman. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef yisteqsiyen-agi, a ccix, imi iḥerṣ-aɣ-d akka lweqt. Asteqsi amezwaru, yenna-yak yiwen, win yettẓallan ur yettuẓum ara. Lɛeks i d-yenna. Win yettuẓumen ur yettẓalla ara. Axaṭer je crois pas naf yiwen yettẓalla ur yettuẓum ara. Mais ar ɣur-neɣ akka, Leqbayel, fkan amek i d-nenna aṭas iberdan azal, aṭas i Remḍan, i taxatemt n Remḍan, yesɛa lxuf yiwen i wakken ad t-yerreẓ, yesɛa lxuf i wakken ad t-yečč, yettugad à l'intérieur, amek i qqaren tura, ḍḍamir-ines, ur yezmir ara tura i d-banen kra, yeɛni setten tikka, ad t-id-yehdu Rebbi ɛla kulli ḥal. Incallah. Ad t-id-yehdu Rebbi, axaṭer ad yuɣal, rubbama ad d-yaki yiwen, ad iẓer belli Remḍan, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, yella di yegduden i iɛeddan, ce n'est pas spécial i lumma-agi. Laqad, amek i d-yenna Rebbi, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yeɛni ula d igduden sɛan Remḍan-agi. Donc mačči lḥaǧa amaynut i d-yewwi Nnbi ucbiḥ. Abadan. Lmuhim, nebɣa ad d-nini belli yesɛa lfayda meqqren ɣef tfekka n bnadem. Mliḥ ɣef tfekka n bnadem, ad tafeḍ iman-ik mliḥ, mliḥ. Tu es réglé. Ur tezmireḍ ad tregliḍ iman-ik am Remḍan. D'abord, lmakla, elle est réglée, l'estomac réglé, ḥaǧa n lewhayem, yeɛni ad tafeḍ iman-ik en forme. Yeɛni win yesɛan nniya, tzemreḍ ad teqqimeḍ si ṣṣbeḥ ama d tameddit di lxedma normal. Pourquoi? Parce que xaṭer yiwen yumen s kullec di liman. Kullec di liman. Donc, win yettuẓumen, Rebbi ad iqbel ṣṣum-ines. Bixtiṣar cadid. Wagi, amek akka d agzam ad tt-negzem. Yuẓum i Rebbi sebḥanu, Rebbi ad iqbel fell-as. Tura ur yuẓal ara, neɣ ur yezka ara, tagi d tamsalt nniḍen. D lwajeb, ilaq ad t-ixdem. Rebbi ad t-iseqsi fell-as. Amek ad t-iseqsi ɣef Remḍan, ad t-iseqsi ɣef tẓallit. Nekkni, bien sûr, daymen ad d-nettak tiɣri. Ayen yellan d lwajeb, ilaq ad t-ixdem yiwen. Iwakken ur yettendam ara. Ttendam ara d lwajeb, ama taẓallit, ama d leɛcur, ama d Remḍan, wagi akken i tteddun. Akken i tteddun, ur tezmireḍ ad tferqeḍ. Rebbi isemlal-iten, Nnbi ucbiḥ isemlal-iten. Isemma-yasen arkan lislam. Ɣef wannect-agi yiwen, yeɛni, ncallah, ad t-id-yehdu Rebbi lecɣal nniḍen, ama Remḍan-ines iṣeḥḥa, ad t-ikemmel, ad t-yuẓam. Maca mi as-yennan ur iǧuz ara, ini-as amek lɛebd-agi yesɛa yiwen lfil ar Rebbi, nernu ad t-negzam. Ad yuɣal ur yesɛi ara akk lfil, akk ad yuɣal. Ncallah akkagi. Ncallah. Ad ɣ-d-slen akk imsefliden. Aseqsi nniḍen a ccix, win yettẓallan, acu kan, ṣilat ṛṛaḥim. Ala, uqbel wagi, yerna-d aseqsi nniḍen, yenna-yak win yettẓallan ad d-iffeɣ si lǧameɛ, ur yettsellim ara ɣer ssid-nni ara d-yaf dinna. Tura ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Tamezwarut, sslam-agi d ssunna. Sslam-agi d ssunna, yiwen ma iɛedda akka ɣef yimdanen, yelha. Ur nezmir ara ad s-nini c'est une obligation. Faut faire une différence. Imi ma yili c'est une obligation, ma sellmeɣ fell-ak, ma sellmeɣ fell-ak, c'est une obligation, iderreb. Dagi tesɛuḍ ddnub. Lameɛna ma yella iɛedda-d yiwen ur isellem ara, tura yelha. Anda i tɛeddaḍ ad tsellmeḍ. Akka i yella ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yettsellim, am i d-yeqqar, afcu ssalama. Afcu-agi, lmeɛna-ines, xdem-it au maximum. Afcu, am d-tafacca lḥaǧa, lmeɛna-ines, kcem di kul amkan, kul amḍiq, ulac win ur yettsellimen ara fell-as. Iwakken ad ikkes akk ayen ay iḥuss yiwen deg wul-is, ass-in atan ur d-iwala ara, atan yetkebber, lameɛna yiwen ur iselman ara fell-ak, ur ilaq ara ad s-tesbibbeḍ ayen ur yewjiben ara fell-as. Ilaq ad nemsefham annect-a, lwaǧeb d lḥaǧa, ssunna d lḥaǧa. Ssunna ad tselmeḍ ɣef win i tɛeddaḍ, win i twalaḍ, win i tessneḍ, win ur tessineḍ ara, d wagi i d ssunna. Lferḍ ad terreḍ sslam i win i d-iselmen fell-ak. Anɛam. Ṣilat ṛṛaḥim. Tura ṣilat ṛṛaḥim d tadwilt tagi. Tagi d tadwilt, axaṭer s lxuṣuṣ aql-aɣ di Remḍan, ilaq yiwen, yeɛni ad yerreẓ, ad yerreẓ, ad iẓur widak i s-ittilin. Ad yerreẓ, ad iẓur widak i s-ittilin, c'est très important. Surtout lwaldin, dderya, atmaten, tisetmatin. Leɣlaḍ, ulac win ur iɣelḍen ara, yezmer ad yili wagi i iɣelḍen i iruḥen ar win akken ur yeɣliḍen ara, win ur yeɣliḍen ara i iruḥen ar win iɣelḍen, ilaq ad rẓen medden, ilaq ad awin laxlaq, ilaq ad awin ladab, ilaq ad ǧǧen si lḥeqq-nsen, ilaq, yeɛni, s ṛṛaḥim, s ccher n ṛṛeḥma, ccher n lɣufran. Ccher n lɣufran, ccher n ssamaḥ, ad tsemḥeḍ. Ad tsemḥeḍ, ad k-semḥen. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d di lḥadit: "La yadxulu qatiɛ raḥimin lǧennata." Ur ikeččem ara lǧennet win igezmen tawacult-ines, win igezmen iẓuran, idammen, ur ikeččem ara lǧennet. F annect-agi nekkni wagi, yeɛni, ad tsemḥ weltma-tneɣ, ilaq-as aṭas n lweqt. Akka, ad d-nuɣal ar ɣur-s, ncallah, di tedwilin nniḍen. Ncallah. Dehbiya tenna-yak, nekk seg wasmi yemmut wergaz-iw, imawlan-is ur d-qellben ara fell-i, ur yi-ttaken ara. Acu kan nihni heddren berra d akken ttɛawanen-tt. Tura, acu nezmer ad d-nini lamer-agi? Lkadib, ccahada n zzur, ccahada n zzur d leḥram. Ayen i skaddben fell-as, ilaq ad tuben ar Rebbi sebḥanu. Nettat tura, wagi atan ad d-tefk, yeɛni, uṭṭun-ines, wakken ad s-nessiwel, axaṭer l'affaire tekcem en justice. Anɛam. Mačči kan d lḥaǧa ad d-twellheḍ akka tura, tzemreḍ ad d-tiniḍ ḥaǧa anda balak ad akemmel, ad s-nkemmel i temsalt am tagi. Nekkni ad d-nini, yiwen dayma ad iwali s llati hiya aḥsen, ad iwali, ad iwali, yeɛni mazal yiwen usteqsi ɣef lfejr u ssḥur, ilaq ad nǧaweb fell-as, axaṭer yelha. Tenna-d acḥal yella lferq gar lefjer akked ssḥur. Ssḥur tura ilaq ad yili uqbel ad idden ladan wis sin. Ladan wis sin atan à peu près ɣef 3 ɣir 25. Donc ilaq ad isseḥer yiwen gar 3 alamma d 3:30. Ilaq ad yaweḍ alamma ddaqa'iq al-axira, les dernières minutes-nni, non, ilaq yezmer ad isseḥer kadalika yiwen ma yella yekker-d uqbel 3, 3 ɣir 4, 3 pile, 3:15, 23, ad yebda ad yeḥbes. Ma yewweḍ 20, 23 ad yeḥbes. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi.